Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа рдырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аибашьра аанкылатәуп Сириа, амитинг аҟынтә анҵамҭа. Иури Воронов игәалашәара иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аусура иалагеит Аҟәа. Апатриот, аҟаза, аибашьҩы Гиви Смыр аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы имҩаԥган Шьамтәыла инхо ажәлар аҭынчра рызырхынҳәра иазкыз амитинг. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шьамтәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы гәҭыхас иҳамоуп. Аибашьра закәу аԥсуа жәлар иаҳдыруеит, еилаҳкаауеит уи иацу ахьаа ҳәа азгәалҭеит амитинг аартуа Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гәыгәыца Џьыкырԥҳа. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны шәарҭа инҭагыла, ҳаџьынџьуаа шьхала мацара иаауан иҳацхраарц, иҳацеибашьырц. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны рхы ақәырҵеит Ашьамтәылантә хҩык: Арҩҭаа Фарид, Чичба Зиуар, Гасан Черкас. Арҭ зегьы еилыркаауан ибзианы аибашьра иаҳзаанагоз арыцҳара, агәырҩа. Сириа имҩаԥысуа аибашьра аанкыларазы ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьы ақәдыргароуп. Ҳара иаҳдыруеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз шаҟа ҳазыԥшыз уи аанкылара адунеи аҿы рыбжьы ақәдыргарц, иҳәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Иара иазгәеиҭеит агәыӷра шыҟоу иаарласны Шьамтәылатәи аҳәынҭқарраҿы аҭынчра ҟалап ҳәа. Ҳарҭ иахьа Шьамтәыла имҩаԥысуа аибашьра ажәлар ықәызго ҳабжьы ақәҳмыргар уаҩрам, ламысдароуп. Ҳажәлар рхылҵышьҭра уа иқәынхо, ҳажәлар ианакәызаалакгьы аидгылара аазырԥшуаз, абри аҭагылазаашьа иҟоу ҳахымцәажәар ԥсыхәа ҳамаӡам. Сгәы иаанагоит, зегьы иаҳхьаауп. Сгәы иаанагоит иаарласны аҭынчра шыҟало ари адгьыл аҿы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев иқәгылараҿы иҳәеит, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра амитинг рхы ахьаладырхәоз даара акыр шаҵанакуа, ишыхадоу Шьамтәыла инхо рзы. Я благодарен всем тем, кто собрался сегодня выразить поддержку сирийскому народу и политике России. Политика мира и дружбы победит. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭоз акы акәын, хышықәса инарзынаԥшуа Шьамтәылатәи аҳәынҭқарраҿы ицо аибашьра шаанкылатәу, ишҭаху акгьы зхарам аҭынч уааԥсыра. Урыстәыла заҵәык ауп Шьамтәыла иахьа ицо аибашьра аанкылара зылшо, аҳәынҭқарра аиқәырхара, иқәынхо ажәларқәа ҭынч мҩала инхо-инҵуа алзыршараны иҟоуп. Ари аус ԥшьаҿы иахьа ҿыц иалху Америкатәи ахада Дональд Трамп даԥырхагамхароуп, дацхраароуп ари аус ԥшьа Урыстәыла имҩаԥнаго аус аҿы. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахьӡала амитинг аҿы иқәгылоз Аполлон Думаа иҳәеит, аԥсуаа ибзианы ишырдыруа аибашьра иацу ахьааи агәырҩеи. Ҳауаажәлар иаҳдыруеит ахьаа иамоу, агәырҩа иамоу, ахҵәацәа, зыҷкәынцәа ҭахоз, зхәыҷқәа ҭахоз. Убри аҟынтәи Аԥснытәи абыргцәа рыхьӡала аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵоит, изаҳауа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ргьы абри аус аҿы иахаҵгыланы, абри аибашьра хлымӡаах ицо Шьамтәыла иааныркылацы. Шьамтәыла ицо аибашьра аанкыларазы имҩаԥгаз амитинг аҿы ицәажәоз иазгәарҭон атерроризм шаанкылатәу, Шьамтәыла аганахьала Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика шиашоу. Амитинг ахыркәшамҭаз уи алахәылацәа ирыдыркылеит аҳәамҭа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Кавкази уи иаԥну атәылаҿацәқәа рҟны археологиатә аартрақәа, абаҟақәа рықәра, ирҵаки рышьақәыргылара. Абас ахьӡуп Аҟәа иаатыз аҵарауаҩ, акавказ ҭҵааҩ, ауаажәлар аполитикатә усзуҩ Иури Воронов игәалашәара иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Уи еиҿыркааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти аҳәынҭқарратә музеии аҳәынҭқарратә университети. Аконференциа иалахәыз рыхьӡала адныҳәаларатә шәҟәы наишьҭит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Хымш имҩаԥысуа аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵахоит 20 инареиҳаны ажәахәқәа. Урҭ зегьы актуалра рымоуп Аԥсназы. Аконференциа аартра шымҩаԥысызи актәи амш азы изыԥхьаз ажәахәқәа ртәы Елана Лашәриа ланҵамҭаҿ. Аҵарауаҩ ду, археолог, кавказҭҵааҩ, ауаажәларратә политикатә усзуҩ Иури Воронов иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы сынтәа ихыҵуан 75 шықәса. Ноиабр 21 рзы Аҟәа иаатыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциахь ааԥхьара рыҭан аҳәаанырцәтәи аҵарауаа. Аусмҩаԥгатә аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа. Уаҟа иазааҭгылоуп изызҳауа аҿар Воронов иҭҵаарадырратә ҭынха аинтерес дыркраҿы ари аусмҩаԥгатә аҵак ду шамоу. Аконференциахь ааԥхьара рыҭан Иури Воронов иҭаацәагьы. Уи иԥшәмаԥҳәыс Светлана иҭабуп ҳәа лаҳәан, иусумҭақәа реиқәырхареи реиқәыршәареи рҟны илбо аџьабаа азы. Милаҭла саурысуп, аха доуҳала саԥсилоуп, длафуа абас ихы иазиҳәон Воронов. Иара иԥсадгьыл Аԥсны лымкаала бзиа ибон, иусумҭақәа реиҳарак зызкыз уи ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Ԥсабарала абаҩхатәра ҷыда змаз, хшыҩла адунеи аҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз, археолог иааиԥмырҟьаӡакәа аҭҵаарадырра инапы алакын. Иури Николаи-иԥа иҭижьхьан 10-ла ашәҟәқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ еицырдыруа «Белая книга Абхазии». Дравторуп 500 реиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа, урҭ рахьтә 30 амонографиақәоуп. Ари аконференциаҿ ақәгыларақәа реиҳарак зызкыз иара иусумҭақәа рызхьаԥшра, ишьҭихуаз атемақәа рыцҵара акәын. Аҵарауаҩ Денис Чачхалиа Иури Воронов хаҭала дидыруан. Аконференциаҿ иқәгылараз иалихыз ажәахәгьы ус баша иазааҭгылаӡам. 1210 шықәса ҵуеит сынтәа Аԥсны аҳҭнықалақь Қәҭешь аԥсуаа идыргылеижьҭеи. Шәышықәсала знык акәымкәан, ҩынтә акәымкәаны, убра акәын аҳҭнра ахьыҟаз, убра акәын зегьы ахьеилашуаз, аԥсҭазаара зегьы, арратә усқәа ахьырыӡбо зегьы иуаз, убра иргылеит аҳ Баграт аҩбатәи, ԥсуа ԥхьаӡарала уҳәозар, ари Бедиа Ижу. Убысҟан иргылеит иара иаҳҭынра сҳәоит, иҳәынҭқарраҟны зегьы иреиҳаз ауахәама дуӡӡа. Убри 43 метра наӡоит. Убри аҟараҵәҟьа иҟоуп Пицундатәи ауахәама. Избан акәзар, Пицундатәи ауахәама аҟны акәын ари адин иахагылаз ауаҩы, ачҟәандар уҳәозар, дахьтәаз. Уи еиҳау ургылар ҟалаӡомызт, аха убранӡа инаӡо иргылеит иара. Иури Воронов иҭҵаарадырратә усумҭақәа рхы иадырхәоит астудентцәа реиԥш еицырдыруа аҵарауаагьы. Иара иҩыза, иколлега, археолог Олег Бӷажәба иҳәоит, Воронов анаука ахьӡала иибоз аџьабаа ду ишалҵшәахаз, иоуз ақәҿиара дуқәа. Иури Николаи-иԥа изку аконференциа аиҿкааҩцәа ргәаанагарала, уи аҵак ду амоуп аҿар аҭоурых радыԥхьаларазы. Иури Воронов ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп Аԥсны археологиатә ҭҵаарадырра. Уи иахьа иҟамзаара аҵарауаа ражәақәа рыла Аԥсны анаукеи аполитикеи рзы ицәыӡ дууп. Аҭоурых баҟақәа аамҭак азы иҭҵаан, аха рыҭҵаара наӡам. Уи есымша аҭҵаара ҟаҵатәуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны Аԥсны иалшароуп адунеи жәларбжьаратә хаҩаӡара аҟны анеиуа, убри иахьа Аԥсны агәрахаҵара, аполитикатә гәрахаҵара инаваргыланы ҳара ҳҵарауаа рыгәрахаҵара, убригьы рывагылара, убра рхаҩаӡара анеира ҳара активла ҳхалархәратә еиԥш, абас еиԥш иҟоу аконференциақәа роуп иҳалзыршо. Акәымзар, ҳара ҳхала мацара, иаҳҳәап, аҩнытәи археологиа ҳәа ыҟаӡам, ара Аԥсны мацара, адунеи жәларбжьара аҟны анеиаа иҟоу урҭ аанымклароуп ҳа ҳҭыԥ, убрагьы иаанаҳкылароуп иӷәӷәаны, еилазаарыла, ажәахәқәа рыла, апроблема еиуеиԥшым ицәыраҳгақәо рыла, нас ҳара ҳҵарауаа, аиҳабыра, абиԥара рымацара абжьаратәы аҿарацәагьы алагылартә еиԥш иҟаларц азыҳәан, ҳара ҳамҩа ҳа ҳнапала иаҳмыркылоуп, убри зегьы-зегьы ҳзырбо, абас еиԥш иҟоу, абри аҩыза ахаҩаӡара змоу, насгьы аҵарауаҩ злагала дуу, илшарақәа иҟоу, иацҵауа, еизырҳауа абри алоуп ишыҟоу. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы акыр ирацәоуп Иури Воронов иџьабаа, иидыруаз ажәытәтәи аамҭа иаҵанакуа афактқәа ихы иархәаны. Иара илиршон имцыркыз ақырҭуа ҵарауаа рҭоурыхтә теориақәа рҿагылара, ауаа рҿынӡа ишыҟаҵәҟьоу аиаша анагара. Ҳтәыла азы ихьанҭаз аамҭақәа раан инапы злакыз ауаажәларратә ус аҭыԥ ду ааннакылон, иара аҳәаанырцә ҳҿахәы зҳәоз дыруаӡәкын. Воронов имҩаԥигоз археологиатә жрақәа раан иԥшаахқәа ҵәахуп аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҿы. Ирацәоуп аҭааҩцәа ирыдгалоу аекспонатқәа рыбжьара иҟоугьы. Уи 10 000-ла ииԥшаақәоз ыҟан, хәҭа дуӡӡак блит аԥсуа институт аныблыз, аибашьра анцоз аамҭа азыҳәаны, аха хәҭак иналх-аалхны иеиҭон ҳамузеи аҿы, еиҳа улаԥш зыдхало ҳаекспозициа аҟынгьы иҟоуп еиуеиԥшым ацәаҩычага маҭәақәа, Ҵабал даныжуаз, Ҵабалтәи аҳәса иахьӡузеи, рхы идырхәозы, ацәаҩычага маҭәахәқәа ҳамоуп имаҷымкәаны, убыс еиԥш иҳамоуп, нас, иара ихаҭа еиуеиԥшым ауахәамақәа ижит, еиуеиԥшым абаақәа ижит, ахырӷәӷәарҭатә маҭәахәқәа, аибашьыгатә маҭәахәқәагьы, ауаҩытәыҩса ихы иаирхәозы, иахьеи уахеи инхауаз, инҵуаз иҿы ихы иаирхәозы, абас амаҭәахәқәа имаҷымкәан иҳамоуп. Иазгәаҭатәуп Иури Николаи-иԥа Воронов шиакәу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы апрофессор ҳәа раԥхьаӡатәи аҳаҭыртә хьӡы зыхҵаз. Иара убасгьы раԥхьаӡа акәны иара иоуп изанашьаз Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Воронов иҭархара ҳмилаҭ зегьы рзыҳәан мацара акәымкәа, жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра зегь азы трагедиа духеит. Иури Николаи-иԥа Воронов изку аԥхьарақәа хыркәшахоит ноиабр 23 рзы. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон асахьаҭыхҩы, аскульптор, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аартра зыбзоурахаз аибашьра аветеран Гиви Смыр. Иара иԥсҭазаара далҵит 71 шықәса дшырҭагылаз. Гиви Смыр наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аибашьра аветеранцәа, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Иара знык иадамхаргьы дызбахьаз ргәаҵаҿ даанхоит еснагь. Афонаа мацара рзы акәым, ари цәыӡ дууп ҳаԥсадгьыл зегьы азырҳәон. Ҳара ҳзыҿцәажәоз Гиви Смыр ибзианы дыздыруаз иҩызцәа. Иара иԥсҭазаара далҵит ашәыгақәа инапаҟны ишикыз, асахьаҭыхҩы, аскульптор, ареставратор, ҳаибашьҩы, афилософ. Ган рацәала ибеиаз, аԥсабара иазааигәаз, заԥсуара иазаҳаҵҳаҵоз, илан доуҳа мчык, егьырҭ дызлареиԥшымыз. Ихы-иԥсы зегьы иԥсадгьыли иуаажәлари, иԥсадгьыл абзиабара, иара убас аԥсабара абзиабара, абри зегьы иара илаӡан. Иҟазшьа уамашәан, цәгьала ауаҩԥсы дизааигәан, ауаҩԥсы дрыцҳаишьон. Иашаҵәҟьаны имаҷуп абас аҟазшьа, ауаҩшьа змоу ауаҩы. Узидгылалакгьы аԥсҭазаараҿы, ианакәызаалакгьы амҩа иаша уқәиҵон. Бзиа ибомызт амц, бзиа ибаӡомызт ауаҩԥсы иашьҭахьла ацәажәара. Игәы иҭаз ианакәызаалакгьы ауаҩԥсы иҿаԥхьа иҳәон. Диашазар, диашан иҳәон, диашамзар, диашамызт иҳәон. Ари зегь илан, зегь илан иашаҵәҟьаны. Зықалақь дауаԥшьк еиԥш изыхьчоз, иара ихьӡ иасуп Афон хәыҷ злабеиоу аҭоурыхтә баҟақәа. Иара ибзоуроуп Анаҟәаԥиатәи абааш аиқәырхара. Аамҭак азы уи ақәгара иашьҭан. Гиви Смыр иоуп Афон Ҿыцтәи ауахәамахь амҩахәасҭа ылазгаз. Ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп еицырдыруа аратәи аҳаԥгьы. Араҟоуп наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц иахьааиуаз иара дыздыруаз зегьы. Дымԥсӡеит Гиви Шамел-иԥа, избанзар, иашьҭахьҟа иԥшӡаны иҟоуп. Избанзар, шәҩыла ауааԥсыра аусушьа дырҵаны, аусурҭақәа рзыҟаҵаны, аԥсҭазаара амҩа рзааиртит. Избанзар, згәы каҳан иҟаз ауаа ԥыҭҩык ирацәаҩны, абааԥсы, шәгәы кашәмыжьын ҳәа, иара игәалаҟазаара дмырбаӡыкәаны ргәы шьҭиххьан. Избанзар, ачымазара змаз ауаа, ахәышәтәра зҭахыз ауаа, даара иӷәӷәаны ацхыраара рзиуахьан, иныҳәаҿа ркуан, уи иара ианимаҳауазгьы иӡбахә рҳәон. Гиви Смыр аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон Афон ақалақь ауааԥсыра зегьы, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа. Иара дрыцхраауан еилых ҟамҵакәа, арыцҳареи агәаҟреи ирықәшәаз. Иара идҵаалон амҩа иаша ылызхырц зҭаху, дыбжьаҟазаҩын, иажәа иазхәыцуан. Афон дазыҟан абри иҩнаҭаҵәҟьа еиԥш. Ҩнык аҿы ҳазегь ҳаицынхозшәа, дахәыҷы изыҳәа дыхәыҷын, аду изыҳәа ддуун, зегьы дырнаалон, зегьы иара идыруан, дрыкәыхшоу, дырзаатәу, иара иҿы унеиргьы ачеиџьыка иман. Аҟаза наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратәи аполитикатә еиҿкаарақәа рхадацәа. Аҭоубыҭ ахьықәгылаз инеиуан хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Гиви Смыр иҭынхеит хҩык арԥарацәа, ихы-иԥсы зегьы здиҳәалаз иԥсадгьыл иаҵагылаша. Афырхаҵа анышә дамыртит иқалақь гәакьа Афон ҿыц. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Қырҭтәыла уажәгьы дҵас иқәдыргылоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рызхаҵаразы ҳпозициа ҳаиҭахәаԥшырц, аха уи иахьеиԥш адунеи ахаангьы аҽаԥсахраны иҟаӡам. Уи зегьы ирдыруазароуп, иҳәеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Григори Карасин, Урыстәылеи Қырҭтәылеи реизыҟазаашьа шәышԥахәаԥшуеи ҳәа ииҭаз азҵаара аҭак аныҟаиҵоз. Аԥсны Жәлар Џьышьтәылатәи еибашьраан иаадырԥшыз агәаӷьреи ахамеигӡареи рзы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Леон иорден ранашьоуп Кьагәса Оҭанда-иԥа Агәхаа, Зураб Михаил-иԥа Агәмаа, Витали Капитон-иԥа Берзениа, Оҭар Қарбеи-иԥа Кәыҵниа, Автандил Шамел-иԥа Чидиа. Иара убасгьы данҭаха ашьҭахь Леон иорден ианашьоуп Валери Леонид-иԥа Малаичук. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа убасгьы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара Леонид Барганџьи, Константин Парулуеи, Мсас Барцыци, Антипа Мархолии, Михаил Синельникови ранашьаразы. Дара ари аҳәынҭқарратә ҳамҭа иура иаԥсахеит аԥсадгьыл аҿаԥхьа рылшамҭа дуқәа рзы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапынҵала еицырдыруа апрозаик, апублицист, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Алықьса Гогәуа 85 шықәса ихыҵра азгәаҭаразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Акомиссиа ахантәаҩыс дҟаҵоуп аԥыза-министр Беслан Барцыц. Приморсктәи аерман школ сынтәа 90 шықәса ахыҵит. Абри арыцхә аҳаҭыр азы имҩаԥгаз ахәылԥаз ашҟа иааит иеиуеиԥшым абиԥарақәа ирыҵаркуа ашкол аушьҭымҭацәа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, араион егьырҭ ашколқәа рырҵаҩцәа, Аԥсны инхо аерманцәа рхеилак аиҳабы Хачик Минасиан. 50 шықәса инареиҳаны ашкол аҟны аус зухьоу арҵаҩцәа аветеранцәа ҳамҭас ирырҭеит Ермантәыла адиаспора аминистрра аҳаҭыртә дипломқәа. Ашкол аиҳабы Алик Сефериан иакәзар, ианашьан аҿар рааӡараҿы лҵшәа бзиалатәи иусуразы амедал. Аиԥылараҟны ашкол аколлектив ирыдныҳәалеит, ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Дмитри Гәынба, Левон Галустиан, араион аҵараҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа, Џьырхәатәи абжьаратә школ аиҳабы Назырбеи Габниа. Аиԥылараҟны ерман бызшәалеи аԥсышәалеи ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа. Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанатәу асессиа мҩаԥысуеит октиабр 22 рзы аҩашаҽны. Изхәаԥшуа азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп апарламент адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагалара апроект, аусбарҭатә мчы азакәан аԥсахрақәа ралагалара. Иара убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵарала иалырхраны иҟоуп Аԥсны Аконституциатә усбарҭа аусбаҩцәа. Ареспубликатә ҷыдалатәи аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа аҟынтә амҽыша аҽны дыбналеит Георги Ҭарба. Иара аамҭала Драндатәи аԥхьакырҭаҿы дҭакын ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа. Ари ахәышәтәырҭахь дааргеит иԥсихика иамаз аиҭакрақәа рыхәышәтәразы. Амҽыша инаркны, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аԥшаара, усҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит ибналара шыҟалаз шьақәыргыланы иԥшааразы. Ноиабр 14 инаркны аимҳәа чымазара аҽацәыхьчаразы ауааԥсыра агәыр рылаҵара нап аркын. Раԥхьа ари аус хацдыркит амедицина аусзуҩцәа рыла. Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы 71-ҩык инареиҳаны гәыр ззыҟарҵаз рахьтә аӡәы аллергиа лызцәырнагеит. Ауааԥсыра рыбжьара ари ахҭыс имаҷымкәа ацәажәарақәа ахылҿиааит. Ари агәыр аҟаҵара уԥсҭазаара ашәаҭара иҭанаргылоит ҳәа. Урҭ зегьы ҵас ӷәыдоуп ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Ауааԥсыра зегьы иеиуеиԥшымкәа ахәшәқәа рыдыркылоит. Иҟоуп аллергиа зызцәырҵуа, иҟоуп изызцәырымҵуа. Аус ҳацызуа Џьапуа ԥҳа Кама лзааҳҵеит агәыр, авакцина, абыржәы нас ҿыц иааргаз вакцина Гриппол, уи леиԥш иззааҳҵаз ара ирацәаҩуп. Нас лара аллергическая реакциа ҳәа захьӡу лынаҭеит иара убри авакцина. Аха нас лара заҵәык лоуп измаабаз. Иара шок ҳәа изышьҭоу ҳәа акы ҩызак егьаҟаӡамызт. Агәырқәа хәыҷык лзааҳҵеит, ацхыраара иалаҳҭаз инаркны. Сааҭ бжак рыҩныҵаҟала лгәы бзиахеит, лусура налыгӡартә аҟынӡа дҟалеит. Уаҳа ацхыраара ҳәа акагь лаҳамҭеит. Лара лыдагьы иззыҟаҳҵаз уаҳа аӡәгьы иԥырхага ҳәа акагьы инамҭеит. Ахәыҷқәа рганахьала иуҳәозар, нас ҳара, нас са схәыҷқәа ирзыҟасҵеит иара убри авакцина, ԥырхага ҳәа аӡәгьы акагьы инамҭеит. 75 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз Бонда Гәыланӡиа. Иара 1990 шықәсазтәи ахҭысқәа дрылахәын. Иԥа диваргыланы деибашьуан Кәтолтәи агәыԥ «Дельфин» аҟны. Аԥсуа нхаҩы унеишь-уааишь ҳәа нзырҳәоз аԥсуа хаҵан. Бонда ажәлар рхьаа хьаас измаз аԥсуа хаҵан. 1990 шықәса рзыҳәан Аԥсны арыцҳара аныҟала, ақыҭақәа рҟынтәи ианеизоз, Кәтол ақыҭа аҷкәынцәа андәықәла, рыгәҭа дрылагыланы дааит. Абра Ацҳа ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу, Бонда Лашәриаа ҩыџьа ҭахеит, Нури Ваниеи ҳәа. Иара Кәтолаа рыгәҭа дрылагыланы дааит. Иара дырхәит, ара аихатәы аҵәы иларҵеит ақырҭқәа. Аибашьра аныҟала актәи амшқәа инадыркны, аибашьра ихала архәны, аибашьра азагьы деибашьуан. Илшоз ҟаиҵеит. Лерика Коӷониа иара скорая помощь ҳәа абас аҽуардын ырмазеины ирыман, аӡәы дырхәыма, машәырк ҟалама, даҽак ҟалама, аԥхьатәи ашьаҿақәа, иааԥсарақәа ирацәаны. Агәаланӡиақәа, Дама иоума, Ахра иоума, Џьон иоума, иара Лиака иоума, рхьаақәа хьаас иман. Иара аԥхьа дгылан дцон. Иҷкәын дқәыԥшын, иҷкәынгьы деибашьуан. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҳазҭалаз амчыбжь азы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалазаауеит. Уаҵәы амш бзиахоит, избанзар анырра анаҭоит сибрантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундкыла аласра 3-5 метр. Аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 8 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 5 градуск, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус. Пицунда уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы. Сгәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, аманшәалара шәыцыз. Абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.